Ayo bang, serunding kacang tanah bang. Lah serunding bumbu kemiri. Ayo bang, lu rombongan dari mana yang kemana nih? Lah ayo berani pada mau kemari bang. Lu mau ngapain kemari bang? Jadi gini bang, ayo numpang tanya ini. Mau nanya apa? Apa benar ini rumahnya Babe Wasis? Babe Wasis mana yang lu maksud bang? Lah juragan tanah kampung sebelah bang. Bener bang, ini tempat yang nggak salah bang. Lah yang punya anak namanya Wulan. Bener, nggak salah Bener, lu, Bang. nggak salah lu, bener. Lah jadi rombongan ayo boleh masuk. Eh bang, tar dulu bang, lu sembarangan aja masuk-masuk. Kenapa? Bang, gua nggak tahu nah, niat hajat lu datang kemari mau ngapain bang? Lah jadi abang kurang tahu ini. Kagak paham deh tadi masuk lu. Lah emang panitia nggak ngomong apa? Kagak ngomong, ayo jogrok juga di mari. Baik dah bang, kalau gitu ayo jelasin. Mau jelasin apa lu? Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, ada matahari. Ya emang di Lah kalau bukan lantaran Paulan yang di dalam, Ngapain? nggak bakalan ayo nganterin abang Yuda kemari. Buset, lu jauh-jauh datang mari bawa nganten. Lah emang? Bang, jalan-jalan ke sawah. Ada hari-hari. Nah. Tapi jangan lupa masang lampunya, Bang. Lah gelap bang. Eh, Bang, lu jauh-jauh pada datang kemari, Bang. Emang kenapa? Gua pengen tahu, Bang. No. Si Paulan udah ada yang punya. Apa bang? Ada yang punya. Wow. Lu apa sih lu, Bang? Jali, gini gimana ceritanya sih katanya Paulan udah ada yang punya? Lah iya, lah urusan kita pulang aja ini mah. Lah emang apa? Kawinin sama janda Lah, sebelah. iya. Kawinin sama Bang janda Yuda. sebelah sono lah. Nah ini gimana nih? Lanjut atau kagak? Lanjut. Lah tambahin. Seh. Udah minta tambah. Bang, Apa, Bang? kerucuk kuburan Cina. Ngapain lu? Lah kuburan Islam aja yang ngajiin. Cakep Bang ya lu. Lah biar kata toko Ulan udah ada yang punya. Lah emang? Lah abang ganteng yang bukan jadiin. Eh, bu, saya masih mau jadiin juga, Bang. Lah emang? Bang, buah pinang, buah mangga, Bang. Di dalam buah banyak syaratnya, Bang. Emang dari dulu ngapa? Bang, Bang Yuda mau nikah mau minang, Bang. Lah emang? Di sini kudu ada dua syaratnya, Bang. Lah pakai kudu ada syaratnya bang? Ada bang, lu nenek-nenek aja lu kawinin aja tuh bang, ada syaratnya apalagi anak perawan. Eh buju buta pakai ada syarat jali. Bang yang namanya syarat mah udah coba bawain. Apaan bang? Yang namanya parcel ayo udah bawa. Ayo mau lihat bang. Lah yang namanya roti buaya ayo bawa. Buset, ada lengkap bener. Lah abang kalau mau tahu ini, palanya di mari, buntutnya di Monas. Lah jauh amat sih bang. Lah sampai nenek-nenek aja yang bawa kemari. Buset, kesian amat nenek belum mandi dibawa kemari. Lah udah saking niatnya dia kemari Oh bang. jadi ini kemari dulu bang. Lah dari buduk subuh, buduk lohor, sampai buduk rombeng aja sudah niat banget. Tapi sholat gak tuh? Lah kagak orang mukulin beduk aja. Eh belum saya deh. Eh bang, kepiting jepit kerang, kerang dijepit lubang batu bang. Lah kesian itu kepiting. Bang, lu pasang nih hari ini, lu pasang kuping biar terang bang. Udah gua pasang bang. Adepin dulu bang, ayo jawara palang pintu bang. Buset deh jali. Pakai ada jawara palang pintu ini. Ribet banget emang orangnya. Bang, Apa? kedipin mata cari menantu. Cakep bang. Abang kudu cerita biar orang tahu. Lah emang? Lah jangankan abang jawara palang pintu, Ngapain bang? lah palang kereta ayo becek jadi tahu. Eh buset, sakti lu bang. Lah gua. Bang, gua punya sombong bang. Emang apa? Kerupuk, gua bejek lu mau tahu gak? Kenapa emang? Hancur. Lah jagoan bego. Lah, lu di jauh lah. Eh bang, Apa? kedipin mata cari menantu. Lu tadi main ke di mana bang? Gila lah. Jangan lupa. Ini senyum cimbolnya. Lah emang? Lah kalau ayo bang jawara palang pintu. Emang? Ayo pengen lihat bang jurus pukulannya. Buset, lu lihat mainan ayo bang. Lah gua pengen lihat bang. Eh bang, sebelum lihat mainan ayo bang. Kenapa? Lu lihat dulu mainan temen ayo bang. Lah jadi bukan abang. Lah bukan bang, ntar aja bang. Ya udah turunin jangan lama-lama. Ini Ah. gua kepanasan. Nih bang. Nih temen gua nih. Lu ngapa nyengir aja lu? Lah itu kagak salah abang masih. Lah kagak salah manusia ini bang. Buset nih kayak perutnya kayak gentong begitu lu turunin. Eh congoran lu sembarangan. Lah emang? Bang, ini namanya si Entong bang. Lah emang? Entong bukan sembarang entong bang. Kenapa emang Lah lu gitu? diserupuk lu masuk ke getong. Buset itu bukan namanya Lu mau? Kagak dah. Lu mau lihat? Gua pengen lihat. Bang, kasih tau tau. Ya bang, Kenapa? dan roh jadi itu. Emang kenapa? Bang Japi dan sawan. Gua lo tinggi amat. Ayo malah sama bang hitung. Kenapa emang? Anak Betawi nggak bisa ngaji sama main pulang. Buset, ya kan main anak Betawi. Coba dah, Bang. Lah lu liatin tuh bang. Dah. Buat. Emang apa? Buset, masuk tong sampah lu. Eh bang, yang itu mah kecil. Lah gede begitu lu bilang kecil. Kagak, gua mau nampilin anak kecil ini. Eh buset, anak kecil lu bawa. Eh, lu nggak dicari nama lu. Lu ngapain di mari? Mau main palang pintu? Emang udah diizinin? Udah, Lu sekolah enggak? libur. Oh, libur. Jadi lu main palang pintu? Ya, Coba gua mau lihat mainan lu. Eh, buset deh. Awas, Bang, minggir. Oh, Awas, awas. main-mainnya. tuh bang, pada nyontek. Abang denger kan? Lu sialan banget lu ngajarin anak. Udah lu. Kita nyontek. Eh, gua anak sekolah. Nyontek. Bang, Apa ya? bintang sawan-awan. Ayo hitungin beribu satu. Kurang kerjaan lu. Lah berapa banyak abang punya jago? Lah, iya. Ini, saya punya jago. Jago. Lah diadu aja. Adu juga, adu. Eh bang, gua juga punya jago bang. Kalau lo mau adu, gua panggil dulu bang. Yang mana? Somad. Jadi gini mas, ini rombongan ini mau masuk juga mas. Tolong lu alang-alangin mas, biar kagak masuk, biar pulang. Ya, lu ya iya panas lu ya. Bang, Apa? lah tadi gentong kan lu turunin kerempeng. Lu protes baik sama orang ya. Lah lah kagak ada lagi apa jagoan lu? Kenapa sih? Set deh bang kalau yang kayak begini mah ya si Abbas lawannya. Lah seimpang ini tuh. Bang, TV-nya aja kayak begini. Jadi lah gua bang. Lah iya bang. Ada gua bang. Berani bang, eh bang baju hitam celana hitam. Apaan tuh bang? Datang. Tuh, awas bang. Wah, coba tuh bang. Wah, disepak lagi Habisin bang. aja. Tuh, nah, tukang petek kalah. Emang enak. Jangan lu pukul-pukulinnya besok ulang tahun ini dia. Suruh dagang pikul no. Sembarangan aja lu ngomong. Bang, Apa? ya? Nah, menai boleh kalah. Lah, lu udah gua siapin tukang pukulnya. Eh bu, saya penasaran lu. Lah, ini gede banget. Nah, iya beneran. Ada lagi jagoannya? Hah? Lah tunjukin. Mana bang, lawan gua bang? Apa lu lawan? Ada lu gua siapin, tenang. Ya break. Apa bang? Eh break. Eh, Tadi sobat udah menang break. emang dia jago bang. Bagus. Sekarang lu nih ngalang-ngalangin nih biar kagak masuk pengantin. Ya, lu jangan bikin malu gua. Lu jangan senyum-senyum aja nih. Lah jadi ini bang jawaranya bang. Lah kagak salah. Apa? Nah ini kejawara apa bukan air? Lu bukan air. Saya kacang orang lu boleh lu. Emang apa bang? Eh bang kenalin nama gua Rojali. Jadi lu jali. Cowok romantis matanya jeli. Iya. Aku udah gak kata lu bang. Eh bang musuh gua kagak pernah gua cari. Tapi kalau ada pantang buat gua lari. Emang apa nggak lari? Rame bang rombongan di belakang. Ketika tabrak bang. Eh bang lu jangan asal tabrak-tabrak aja bang. Lu kagak tahu pengantin udah kebelet. Baik bang. Eh bang, lu tau nggak bang dari mana datangnya cinta? Dari mana bang? Dari mata turun ke hati. Cakep itunya. Hari ini kita juga kita buktiin siapa yang mati. Jadi. Jadi ini udah. Bayarin. Nah, coba tuh bang. Tuh. Nah. Lu lihat bang lebih gesita nih bang. Baik-baik. Ah, lu coba itu nyolong. Lu apa sih? Cakep lu gua nggak ajarin lu. Siapa? Lu udah sono. Jali. Lu ngapain ke sono-sono sih? Lah salah lu kemari. Lah gimana sih, Brik? Nggak tahu gue dilempar. Lah. Wah. Coba itu. Eh bang golok lu tuh ambilnya bang. Apalagi nyawa lu nih bang. Eh bang, lu baru ngambil golok gua sama batu bang. Lu nggak tahu nih bang, perut gua tuh jumitan. Ah bacokan. Lah terus buntu. Ah jangan cacingan bego. Siap-siap bang, hati-hati Brik. Siap lu bang. Siap bang. Nih. Tuh, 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 tuh. Wah, aduh, apa? Habisin Jali. Jangan lama-lama udah panas banget ini. Tuh, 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 tuh. Wah. Lu goblok banget. Bang. Ada lagi jagoan lu. Bang, gua sengaja gua agak ngisain. Emang apa? Bikin malu gua. Iya bener itu. Buyurnya belum mandi kali dia. Ada lagi? Ada bang. Lah siapa? Ayo bang. Oh, jadi abang mau turun? Iya bang. Buset deh, Jali. Nah ini mah gua yang turun. Lah iya turun kemana gua? Bang, di kakak abang bawa abang kemana takut? Lah itu pisang tanduk. Lah iya. Lah golok apaan itu? Lah cakep. Bulat cakep. Emang apa? Buset deh, Jali. Lah gua main dicacak-cacak aja ini. Lu iya udah kata kebo kali gua. Bang, atas pisang bawa jantung, ambil cuka tolong tumpahin. Lah biar kata nih gue mau dicincang digantung, lah nih hari gue lakonin. Bang, duit jigo pasang dadu, pukul tong-tong kayak cermek. Lah nih hari 2 jago mau diaduk, lah pada tepok tangan ngapa ngambil rame. Jali, lu pegangin golok gue nih. Abis gue ces, blah penuh. Au. Pakai power bank. Ini bang nih. Go. Gua nafsu banget ya. Siap, Bang? Siap, Bang. Siap. Tuh, tuh. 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 Bikin, jangan pisahin, biarin. Dibanting, Bang. Lu. Siapa? Banyak 30. Belum ngopi romanya. Main dulu, Bang. Lanjut, lanjut. Ya udah. Ya, Bang. Nih, Bang, yang lu bilang sang golek. Yang tanduk. Lu tanduk nih. Lu jangan kenapa tinggal lu? Tuh. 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 Ayo. Tuh. Lagi. Woi. Bang. Ya. Punya temen sialan banget ya. Emang apa? Lah gua bukan ditolongin, gua gebuk-gebukin aja. Ya, emang juga kudu. Emang abang dong ngebukin anak kecil juga boleh gebukin abang. Temen gua sendiri gua. Lah ngap ini gua. Ketemu apa lu? Lah bang, syarat pertama ya udah lakonin ini nih. Terus? Lah, Ngapain, Bang? ngapain apa? Ya, Emang udah kalah. Bang. Jalan-jalan pergi berlima. Ke pesta pakai sepatu, Bang. Ngapa emang? Pakai baju adat. Ngapa emang? Lah ngomong beneran ini apa? Ini lanjut ini. Lah kesian nono dia udah panasan pengantin. Bang, Ngapa? Pergi ke pesta berlima pakai sepatu, Bang. Ngapain emang? Perginya pakai baju adat. Ya cakep itu. Bang, gua dengar-dengar itu pengantin mau masuk. Ya emang? Gua pengen denger, Bang. Bisa Apa gua dua kali masa adat. Lah jago banget owner sama dia. Gua pengen denger. Abang mau dengar? Iya. Kalau dia bisa, Masuk. kalau nggak bisa, Pulang sono mau haji. kesian amat lu punya banget matang kemari. Dali. Lu kasih tahu pengantin tapi dua kali masa adat. Iya, awas, sampai. Awas. Sekarang nih. Ya, Sekarang. besok. Set. Buru-buru sendal gua kegedean ini. Ayo siapa? Disuruh ngapain gua tadi? Bang, kalau punya kuping kalau mau nikah dipasang, Bang. Jangan taruhnya di sini. Belum ngopi pengantin. Nah, itu kopi. Ngopi nggak sih? Ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Bang, dengerin. Bulan banget suaranya. Buset, beneran terang bulan. Lah udah kayak beras jatah. Itu nganten, nyantren itu. Lah mau turunan kiai dari Banten. Ngapain? Lah mondok sambil jual daun. Lah, banyak duitnya dong. Lah banyak. Bagi apa barang sekongge? Lah jangan bang, udah pilihan. Bang, beli tamas lu jadi orang, Bang. Emang apa? Bang, di sebelah ada tanah kosong, Bang. Lah berantem lagi. Kagak, Bang, ayam ngajakin ngopi doang, Bang. Lah, kue intinya ada ya? Ada di siapa namanya? Nya ada kue intinya. Ada. Ada. Lah 2 2 3 4 ya. Oh, udah nyiapin juga. Bisa tuh. Jadi ini rombongan ayo boleh masuk. Lah masuk dah, Bang. Bang, sebelumnya ayah mewakili Sohibul Hajat kalau ada salah-salah kata, ayah minta maaf, Bang, sebelumnya, Bang. Baik, ayah juga minta maaf bang kalau ada kata-kata salah ya. Iya, Bang, maafin ya, Bang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.